Stonoga. Mieszkała stonoga pod białą, bo tak się jej podobało. Raz przychodzi liścik mały do stonogi, że proszona jest do białej na pierogi. Ucieszyło to stonogę, więc ruszyła szybko w drogę. Nim zdążyła dojść do białej, nogi jej się poplątały. Lewa z prawą, przednia z tylną, każdej nodze bardzo pilno. Szósta zdążyć chce za siódmą, ale siódmej iść za trudno, no bo przed nią stoi ósma, która właśnie jakiś gus ma. Chciała minąć jedenastą, poplątała się z piętnastą, a ta znów z dwudziestą piątą. Trzydziesta z dziewięćdziesiątą, a druga z czterdziestą czwartą, choć wcale nie było warto. Stanęła stonoga wśród drogi. Rozplątać chce sobie nogi, a w białej stygną pierogi. Rozplątała pierwszą, drugą, z trzecią trwało bardzo długo. Zanim doszła do trzydziestej, zapomniała o dwudziestej. Przy czterdziestej już się krząta. No a gdzie jest pięćdziesiąta? Sześćdziesiątą nogę beszta. Prędzej, prędzej! A gdzie reszta? To wszystko tak długo trwało, że przez ten czas całą białą przemalowano na zielono. A do zielonej stonogi nie proszono.